Комиысь гудӧкасьысь Владимир Трошев петкӧдчис «Музыка мода ТВ» телеканалын. «Звезда ММТВ» федеральнӧй конкурсын вермысьясӧс чолӧмалісны Москваын. Владимир Трошев петкӧдчис медводдза радейтчӧм клипӧн. Роликыс петавліс августын, и медводдза луннас нин сійӧ видзӧдісны сійӧс 42 сюрсысь. А ты гуляй до ночи, до утра, а ты танцуй, девочка моя, и я дождусь тебя, милая, и увезу в дальние края. Клипыс Владимир Трошев серти клубъясын хит дасьтӧм и гудӧктӧг. Жюри сетіс музыкантлы медводдза места. И вот с первым местом расхождений не было. Мы оценивали подачу, мы оценивали, ну, в первую очередь, клип, в котором, наверное, участники объединили те клипы, которые мы планировали поставить на второе и третье место. Это все как-то в одном клипе замиксовалось, поэтому, ну, тут бесспорно. Получается, Владимир Трошев. Поздравляем! Поздравляем! Кыдзи пасйис Владимир Трошев, клипсӧ дасьтісны ыджыд командаӧн и ставӧн подулалісны, мый странаса ылі пельӧсъясын позьӧ дасьтыны бур клипъяс. Мы, коми люди, очень смелые, стараемся везде продвигаться, делать творческие вот такие победы. И действительно, это место, это поддержка всем нашим